Bore da. Felly, yn y sesiwn heddiw, da ni'n mynd i fod yn canolbwyntio ar elfen o'ch cwrs uwch gyfrannol Cymraeg chi ar gyfer blwyddyn 12, sef y ddrama Siwan gan Saunders Lewis. A da ni'n mynd i fod yn edrych yn benodol heddiw ar y cyfeiriadau hanesyddol a'r gyfeiriadaeth sydd yn y ddrama, gan geisio sôn chydig bach am y delweddau hefyd. Felly, fel ydych chi'n gwybod erbyn hyn, mi fyddwch chi yn gweithio mewn grwpiau o 3. Mi fydd o'n arholiad llafar, lle fyddwch chi'n cael eich asesu gan arholwr allanol, a mi fyddwch chi gyda 2 neu 2 arall, a mi fyddwch chi yn trafod y ddrama ac yn ateb cwestiynau. Felly, gan bod hi'n ddrama mor fawr, gan bod gymaint i ni sôn amdano fo, da ni'n mynd i ganolbwyntio'n benodol heddiw ar y delweddau a'r gyfeiriadaeth. Felly, mae'n siŵr bod chi wedi dod ar draws y rhan yma yn y ddrama erbyn hyn, sef reit ar gychwyn act 1, pan mae Alice a Siwan yng nghwmni i gilydd, cyn bod ni hyd yn oed wedi cyfarfod a Gwilym. Da ni'n cael cyfeiriadaeth at Tristan ag Esyllt. Felly, newn ni sôn chydig bach am y gwahanol bethau sy'n ymddangos yn y ddrama, ond newn ni hefyd drio esbonio pa fath o beth sydd angen i chi gyfeirio ato fo pan ydych chi yn sôn am yr rhannau yma yn eich arholiad chi o'r gorau. Felly, Tristan ag Esyllt, stori garu sydd gennym ni fan hyn, a mae myfyrwyr wastad yn cofio bod o'n sefyllfa eitha tebyg i ryw Romeo and Juliet. Ydych chi'n gwybod? Felly, mae'n chwedl sydd yn perthyn i'r gwledydd Celtaidd. Mae'n canolbwyntio'n benodol ar dywysoges ifanc o'r enw Esyllt. Mae hi'n hardd iawn iawn. Mae Tristan yn un o farchogion Arthur sy'n brwydro yn erbyn ei uncle, yn erbyn ei ewythr. Ac ar ôl i Tristan gael ei frifo mewn brwydr, a cofiwch hefyd am debygrwydd hyn i Gwilym, achos mae Gwilym wedi cael ei anafu mewn brwydr yn dydy, a dyna pam bod o yna dan ofal Llywelyn yn y llys. Mae o wedi cael ei drin yn dda, ond dyna sut mae Gwilym a Siwan wedi cyfarfod. Mae Esyllt wedyn yn y chwedl yn iachau fo o'i glwyfa. A wedyn mae o'n mynd yn ôl adre i Gernyw ar ôl iddo fo wella. Felly dyna chydig bach o gefndir yr hanes i chi. Yn ôl yng Nghernyw wedyn, mae'r brenin Marc yn dod i glywed am y dywysoges yma, a mae o'n dymuno priodi Esyllt ar ôl clywed am ei harddwch hi a pha mor ddeniadol ydy hi. Mae'r brenin Marc wedyn yn galw ar ei nai Tristan i fynd draw i Iwerddon a dychwelyd gyda Esyllt i Gernyw mwyn iddyn nhw gael prodi. Iawn? Ond fedrwch chi ragweld beth sy'n mynd i ddigwydd. Pan mae Esyllt yn dychwelyd, mae'n prodi Marc, ond oherwydd effaith y ddiod hudol mae hi'n yfed, mae hi'n godi nebu gyda Tristan. Felly, ydych chi'n gweld yn syth gobeithio bod na debygrwydd rhwng y triongl serch sy'n rhwng Marc, Esyllt a Tristan, ac yn yr un modd mae gennym ni hynny efo Gwilym a Siwan a Llywelyn. Mae Tristan yn marw, mae Esyllt yn mynnu bod o'n ei chyfleidio hi gyda digon o nerth mwyn i gwasgu hitha fel bod hitha yn marw ni freichia. Felly mae yna sawl fersiwn ar y chwedl. Dyma un fersiwn. Os ydych chi'n dymuno darllen ymhellach, mi fedrwch chi wneud hynny. Ond beth sy'n bwysig yn eich arholiad ydy bod chi yn gweld sut mae hwn yn debyg i beth sy'n digwydd yn y ddrama. Mae Saunders Lewis yn amlwg yn gwneud hyn i bwrpas arbennig, yn dydy, bod o'n trio prodi'r ddau beth at ei gilydd. Felly, Tristan, Esyllt a Marc, Siwan, Gwilym a Llywelyn. Mae gynnon ni driongl cariad yn fan hyn. Mae Llywelyn yn hun a Siwan. Mae hynny'n cael ei esbonio drwyddi draw yn dydy yn y ddrama, a mae o'n cyrraedd i ben llanw bron yn y 3edd act, pe mae Llywelyn a Siwan yn cael sgwrs onest am y tro cyntaf mewn chwarter canrif. Ond mae'r agendor a'r bwlch oedran rhwngthyn nhw wedi bod yn amlwg tu hwnt. Mae Marc hefyd yn hun nag Esyllt ac yn ceisio dylanwadu arni hi yn y chwedl. Be arall sy'n debyg? Gwilym, Tristan, y ddau o'n nhw'n ifanc, yn farchogion, yn olygus ac yn ddewr. Ac os gofiwch chi hefyd, mae Saunders Lewis yn edmygu Gwilym Brewis. Mae o'n edmygu'r ffaith bod o'n cymryd naid i'r gwyll.
mae o'n edmygu'r ffaith bod o, diolch yn poeni'n ormodol am obligiadau, pethau, mae o'n byw am y funud. Wedyn mae hynny hefyd yn cael ei bwysleisio yn y ddrama. Sylwch hefyd sut mae Tristan yn cael ei wella o'i glwyfa, a esill yn ei wella fo, a mae Siwan yn gwneud yr un fath i Gwilym yn ôl y ddrama. Mae'n dod i dendiad arno fo. A mae'n dweud yn dydi, yng nghanol chwerthin milwyr, mae'n sôn yn dydi am y ffaith i bod ti yna wedi dod i'w helpu fo. A mae o'n esbonio sut oedd o'n teimlo ar ôl i gweld ti rhodas fy nhad yn Henffordd, bod wedi syrthio mewn cariad efo hi, ydych chi'n cofio, felly mae hwnna hefyd yn adeiladu'r math o berson ydi Gwilym. Mae parodi'r ddau beth hefyd yn dangos sut mae chwedl Tristan ag Esyllt a stori Gwilym a Siwan yn dangos sut maen nhw'n ildio i'r serch a sut maen nhw'n teimlo'n gryf am ei gilydd a maen nhw yn ildio ac yn rhoi mewn yn dydi mewn ffordd, heb feddwl am yr obligiadau gwleidyddol brenhinol. Mae Tristan yn cael ei ladd gan Marc, mae Gwilym yn cael ei ddienyddio gan Llywelyn yn dydi, ac fel mae'n siŵr, da chi'n gwneud llawer o waith yn benodol ar pam bod o yn i grogi fo. Da chi'n gwybod pam y crogi a pam bod o eisiau gywilyddio fo yn y fath ffordd. Mae hwnna hefyd yn bwysig i chi fod yn ei astudio. Iawn, felly dyna Tristan ag Esyllt. Rhai cyfeiriadau eraill y delweddau sydd gennym ni ydy Calan Mai. Mae yna lawer iawn o sôn am Galan Mai yn y ddrama. Da ni'n sôn am gyfnod rhamantus iawn, am gyfnod sydd ar drythwy mis Mai. Felly, os ydych chi'n cofio, mae'r drama'n cychwyn bron yn dydi, bod ti'n wylio ar Pasg, mae Llywelyn oddi cartre, mae yna undod, mae yna ddathliad bod Isabella yn cael ei rhoi i Dafydd, a mae hwn hefyd yn dydi i ddathlu Calan Mai. Mi oedd Calan Mai yn ddiwrnod lle oedd pobl gyffredin yn cael cyfle i orffwys a mwynhau. Ac os gofiwch chi, mae Alice yn sôn am hynny yn dydi, sut mae'n cofio nôl i adeg pan fuodd hi gyda'r llanciau, a bod ti heb boeni o gwbl, a bod ti'n mwynhau y syniad o fod yn ifanc ac yn hap chwaraeus. Mae Calan Mai yn wyl sydd yn hen iawn, sy'n dod o gyfnod y Celtiaid yn Ynysoedd Prydain, a mae'r wyl yn cael ei dathlu ar draws Ewrop hefyd. Felly, yn draddodiadol, da ni'n sôn am bod ni'n dathlu diwedd y gaea. Mae'n ddechrau mynd yn gyfnod braf, heilog, mae'n cynhesu, mae'n mynd yn gyfnod mwy ffrwythlon, a mae'n haws o lawer ffermio oherwydd y tir yn sychu a sut mae'n mynd yn fwy o ddathliad yng Nghymru felly. Felly, beth sy'n bwysig i ni gofio, ydych chi'n yn hermach arholiad chi, ydy bod ti yn gyfnod dyfodiad yr haf a ffrwythlondeb. Felly mae lawer o wybodaeth ar y sgrin fan hyn, gormod nes ni'n rhoi mewn PowerPoints fel arfer, ond falle fydwch chi'n mynd yn ôl a gadael i am yr wybodaeth yna i chi os ydych chi eisiau gwneud chydig bach o waith pellach. Felly dwi yn ymwybodol bod yna lot ar y sgrin. Hefyd, mi oedd Calan Mai yn symbol o awr bwysig dyngedfennol, lle oedd popeth yn dod at ei gilydd. Felly oedd o'n gyfnod o newid mawr, serch, cariad, cyfle, rhyddid, a wedyn yn act 3, beth sy'n bwysig am Galan Mai, so mae gennych chi flwyddyn wedi mynd heibio yn does, rhwng y ddwy act. Mae gennych chi faddeuant a chyfaddawdi hefyd, a dyma lle mae'r dealltwriaeth cyntaf yna yn digwydd rhwng Siwan a Llywelyn, lle maen nhw'n cael y sgwrs onest yma, bwlch o chwarter canrif wedi bod rhwngddyn nhw cyn hynny. Da chi'n gweld hefyd sut mae Siwan eisiau mwynhau pleserau Calan Mai, a'r pleser yma o fwynhau y cyfnod, ac yn sydyn reit mewn mater o ddyddiau mae hi yn y carchar yn llofft y tŵr. Felly mae gennych chi hefyd y cyferbyniad yna yn does, rhwng ffrwythlondeb a harddwch byr Calan Mai, a bod Gwilym a Siwan eisiau bod fo'i gilydd am gyfnod byr, ond eto i gyd yn sydyn iawn, mae'r holl beth yn chwalu, a mae hi'n eiaf eto ar Siwan yn dydi, a mae hi'n nôl yn y carchar. Neu mae hi yn y carchar ar ôl be ddigwyddodd, dylwn i ddeud.
Reit, da ni wedi sôn chydig am cael Calanmai. Y fedwen, mae'r fedwen yn ymddangos yn dydy nifer o weithiau, neu mae yna sôn niferus amdani hi yn y ddrama. Da ni wedi sôn am y ffrwythlondeb yma. Mae'n bwysig, dwi'n meddwl, i chi feddwl am Siwan a'r fedwen yng nghyd-destun ei gilydd. Felly, o ran y fedwen, y goeden, mi oedd hi'n dangos ffrwythlondeb, mi oedd hi'n yn gyfnod lle mi oedd pobl yn dawnsio amgylch y fedwen i ddathlu Calanmai. A be sy'n bwysig yn fama, pan ydych chi'n sôn am y ddelwedd, i chi sôn am bedwen arian ir yn ac 3, pe mae Llywelyn yng nghanol i araith fawr a'i gyffes cariad i Siwan, mae o yn esbonio ac yn ei chamharu hi i fedwen arian ir. Mae'n bosib, mae un rheswm am hyn ydy bod y fedwen yn osgeiddig, yn hardd, ond eto mae eisiau chi feddwl am Siwan yn blodeuo ac yn tyfu ac yn ffrwythloni, ynde, achos cofiwch chi oedd hi'n ifanc iawn pen gafodd hi rhoi Llywelyn fel gwraig, a'i rôl hi oedd i roi etifedd i'r goron, ynde. Iawn, felly mae'r syniad yma o fynd ymlaen i genhedlu plant ac i sicrhau bod yna olyniaeth i'r goron yn bwysig dros ben yn y ddrama. Felly mae yna debygrwydd a mae yna berthynas rhwng Siwan a'r fedwen. Okay? Mae hwnna'n rhywbeth mae eisiau chi rhoi eich sylw iddo fo. Okay? A'r syniad yma o fod yn ffrwythlon a bod yn tyfu. A fedrwch chi feddwl hefyd am Siwan yn newid yn ei rôl. Dych chi'n bod yn fuan iawn yn y ddrama, mae hi'n ifanc iawn, mae'n wleidydd craff iawn, mae'n glyfar, roes oed mae farc ar dy gorff ac ar dy dalcen, ynde, dych chi'n bod, mae hi'n hynod o ddeallus, ond mae hi yn tyfu ac yn blaguro, a fel yn union fel mae'r goeden. Jyst chydig bach o berthynas Calanmai a'r fedwen yn fan yna, okay? Ond sylwch hefyd ar sut mae Saunders Lewis yn defnyddio llawer iawn o ddelweddau natur. Dych chi'n bod, mae goleuni hefyd yn dod yn amlwg iawn yn ac 3 pan mae Llywelyn yn dweud, i mi roedd goleuni lle troedit, a ddolais i di fy fflam o bell ac yn fydd. Mae'r gola yna yn gwneud i ni feddwl am eu Cristnogaeth nhw, a mae o hefyd yn gwneud i ni feddwl am addoliad Llywelyn, a sut bod dod i addoli Siwan o bell. Okay? Reit. Nawn ni symud ymlaen ta, da ni'n mynd yn eitha cyflym, dych chi'n rhwng yr hein, fyswn ni'n yn ddelfrydol, mae eisiau mwy o amser i ganolbwyntio ar bob un yn does. Iawn, felly ceisiwch fynd yn ôl ni ofyn i chathro neu chathrawes am fwy o fanylion am y pethau yma. Okay? Felly, Sant Francis, yn yr act gyntaf, mae Siwan yn cymharu Gwilym i'r Sant newydd. Ac yng nghyfnod y ddrama, roedd y rhan fwyaf o bobl Ewrop yn aelodau o'r eglwys babyddol, eglwys Gatholig. A rhan o grefydd y Catholigion ydy i ddilyn esiampl y seintiau. Okay? Felly y seintiau, fel ydych chi'n gwybod, pobl sydd wedi byw yn dda, sydd wedi byw bywydau Cristnogol. A mae gennych chi wahanol seintiau yn cael eu cysylltu ag amrywiol o bethau. Felly mae gennym ni Santes Dwynwen, da ni wedi ddathlu'n ddiweddar, Santes y Cariadon. Felly mae yna wahanol seintiau yn gwneud i ni i feddwl am wahanol bethau neu arferion neu ddathliadau. Ond Sant Francis, meddyliwch yna lot o wybodaeth yn fan hyn ar y sleid. Pwy oedd o a pam bod ei enw fo'n ymddangos fwy nag unwaith? Felly, mae eisiau chi feddwl am y ddrama fel llinyn. Dach chi'n bod, a sut mae'r llinyn yma'n plethu o act 1 i act 3. Ac os dach chi'n dod ar draws yr un peth mwy nag unwaith, fel ydym ni gyda Tristan ag Esyllt, fel ydym ni gyda Calanmai, fel ydym ni gyda'r fedwen, mae'n bwysig bod ni'n mynd yn ddyfnach ac yn meddwl, reit, beth sydd angen i mi wybod am hwn. Okay? Am Sant Francis ydy'n fath. Mae yna sôn amdano fo yn does yn act 1, mae yna sôn amdano fo yn act 2, mae yna sôn amdano fo yn act 3. Mab i fasnachwr cyfoethog mewn tre o'r enw Assisi yn yr Eidal. Oesoedd canol. Pan oedd yn ifanc iawn, bachgen gwyllt, felly yn syth, da chi'n meddwl, reit, pwy sy'n gwyllt yn y ddrama? Wel, nid Llywelyn.
Siwan, mae'n dweud cefais gyda'n gwaed ac ni'n nwydwyll fy nhad, ond mae hi wedi byw I bywyd yn gywir ac yn brydol iawn. Felly'r unig un, Alice, da ni'n meddwl am Alice neu cyd-destun yma, yr unig un gwyllt sgynnon ni ydy Gwilym. So da chi'n gwybod yn syth bod Gwilym a Sant Francis, bod yna rhywbeth sy'n mynd I fod yn cyffwrdd rhwng y ddau. Pan oedd o'n ifanc, roedd o'n wyllt yn byw bywyd i'r eithaf, fel Gwilym, arfer meddwi, gorfwyta, da chi'n fod yn gwneud yr holl bethau dylech chi ddim wneud, hel merched, hela, hap chwara, gair arall yn y cyfnod am gamblo, felly taflu'ch arian I ffwr, ymladd a brwydro. Felly oedd o'n gwneud yr holl bethau yma oedd yn llygaid yr eglwys yn bethau na ddylech chi wneud. Felly mi gafodd o droedigaeth, mi nath o newid I ffordd o fyw, oedd o'n teimlo bod Duw yn siarad efo fo, mi nath o sylweddoli bod dilyn esiampl Iesu Grist yn ffordd well o fyw, felly mi oedd o wedi cael gwared ar ei eiddo personol I gyd, a rhoi popeth I ffwr I elusen, mwyn byw bywyd syml a da. Dim gamblo, dim merched, dim yfed. Sefydlodd urdd o fynachod, mynachod, monks, oedd yn dilyn rheola Cristnogol. Oedden nhw'n gwisgo llwyd, felly mae yna sôn amdano fo fel y brawd llwyd, yn does, yn y ddrama. Oedden nhw'n byw yn dlawd, yn gwneud gymaint ag allan nhw I helpu elusennau, a wedyn fel mae yna sôn fan hyn, mae gennych chi'r brodas neu'r tebygrwydd rhwng Gwilym a Sant Francis, ddech chi'n modd? Fel mae Siwan yn deud yn act 1. A mae'n dweud yn dydi gweddia dros fy mlaidd, Y gwahaniaeth sydd gennych chi rhwng y ddau yn y gyfeiriadaeth yma ydy oedd Francis wedi cefnu ar bethau melys bywyd mwyn byw bywyd gwell, ond mae Gwilym yn ymdrechu I fyw bywyd a mwynhau gymaint a mae o'n gallu, yn tydi, A mae o yn mwynhau blas pethau, a mae Siwan yn deud, a un o'r grawnsypiau ydw I, dych chi'n gwybod, yn yr act gyntaf. Felly, bod na rhywbeth yn cysylltu Sant Francis a Gwilym, mae yna bethau wahanol hefyd. Felly, dwi jyst yn ystyriol o'r amser rwan ta. Symbolau. Mae yna nifer fawr o symbolau pwysig yn y ddrama. Un ohonyn nhw, y goron. Mae yna sawl sôn am y goron yn does yn yr act gyntaf. A pethau sydd yn flinder a sydd yn tynnu Siwan I lawr, pethau sydd yn feichus. Mae'n deud yn dydi mae'r goron yn flinder ar fy mhen. Mae'n sôn am y wisg arian fel papell am cwmpas. Wel, does na neb eisiau edrych fel papell, felly mae'r gymhariaeth yna yn un o rhywbeth sydd yn fawr ac yn drwsgwl ac yn blaen ac yn hyll yn dydi. Wrth wisgo'r goron ar ddechrau act 1, oedd hi wedi gorau llywyddu o'r gadair yn doedd, tra oedd Llywelyn oedd I cartra. Dydy hi ddim wedi mwynhau hi o gwbl. Mae hi'n ymroi I ramant y noson. Mae Alice mor ymwybodol o hynny. Felly, mae'r goron yn symbol o statws a chyfrifoldeb I Siwan, ond mae o hefyd yn rhywbeth sydd yn ei chaethiwo hi, ac sydd yn ei dal hi yn ôl. A mae'n beio'r goron yn dydi am y ffaith na dydi hi wedi cael byw bywyd fel Alice. Mae'n genus o Alice I ryw radda. Fi os di gyda'r llanciau Alice, mae'r ddwy fel merched wedi dilyn trywydd hollol wahanol. A mae yna eiddigedd a chenfigen yn hynny o safbwynt Siwan. Mae'n teimlo hefyd yn y caethiwed yma bod y goron I rhwystro hi rhag iddi gael gwneud y pethau mae hi eisiau wneud. Mae'n teimlo bod ganddi hi fwy o ryddid wedi iddi dynnu'r goron oddi ar ei phen. A dyma pryd mae hi'n godi nebu. A dyma pryd mae'r daith yn cychwyn mewn ffordd yna. Reit? Un peth I nodi falle yn fanna, pan ydych chi yn siarad am olygfeydd yn y ddrama, os fedrwch chi drio bod yn benodol, so os fedrwch chi ddeud ar ddechrau act 1 pan mae Alice a Siwan yn yr ystafell wely, neu chydig o dudalennau mewn I act 1 pan fo Gwilym yn cyrraedd ac yn cyrraedd stafell Siwan ar ôl iddi hi noswylio neu ar ôl iddi hi ffarwelio gyda Alice. Dych chi'n ceisio peidio bod yn rhy gyffredinol, bo chi yn ceisio esbonio ble yn union yn y ddrama mae o'n digwydd.
Bora. Iawn, felly fyny rwan, jyst i wneud chydig bach o grynodeb. Mae gennym ni Trystan ag Esyll, da ni wedi sôn amdano fo. Mae gennym ni Galan Mai, mae gennym ni'r Fedwen, mae gennym ni Sant Francis, a wedyn mae gennym ni'r Goron fel symbol. Okay. Tra da ni ar y Goron, mae hi hefyd yn symbol o drefn a diogelwch, yn dydi? Iawn, felly pan gaeth y Goron i gosod, yn ôl ar ei phen, ar ddiwedd y ddrama yn act 3, pe mae'n cael ei choroni eto, a maen nhw'n mynd i ginio. Ia, reit ar ddiwedd y ddrama, da ni'n gweld bod y Goron yn rhyw fath o symbol o'r cyfaddawd rhwng Siwan a Llywelyn. Okay, felly, meddyliwch chi am daith Siwan, mae hi wedi bod yn dywysoges, mae hi wedi bod yn lysgenad, mae hi wedi bod yn cenhadu, mae hi yn wleidydd, mae'n garcharor, ond wedyn mae'r holl beth yn gwneud cylch cyflawn, a mae hi'n cael ei choroni eto, mae'n dod yn ôl yn dywysoges. Ia? Mae e hefyd yn rhyw fath o gytundeb bod Gwynedd yn debygol o gael ei achub gan y dinistr yma. Okay, felly, yn gynharach yn y ddrama, mae yna sôn fydd y llys Gwynedd fyth yr un fath ar ôl heddiw, ar ôl crogi gwilym, ond mae'r coroni, neu mae'r symboliaeth y Goron yn bwysig yn act 3 i ddangos bod na gyfaddawd, bod na symud ymlaen, a bod trefn a diogelwch yn ei ôl eto. Byddai'r rhai felly'n dadlau bod y Goron yn symbol o reolaeth Llywelyn dros ei wraig, oherwydd os gofiwch chi, yn act 3, mae Siwan yn datgan yn ddigon clir wrth Llywelyn bod ti eisiau cael ei chladdu ar ei phen ei hun. A mae'n dweud yn dydi bod y briodas yn ei chadw hi efo fo, ond mae'r bedd yn rhyddhau pob cwlwm, yn rhyddhau pawb. Ia, datod pob cwlwm yn rhyddhau pawb, a mae hi eisiau cael ei chladdu ar ei phen ei hun. Oherwydd pan oedd hi yn garcharor, oedd hi yn edrych draw dros y dŵr ar Eglwys Catrin, a mi oedd hi wedyn yn genfigennus o ryddid yr adar. Iawn? Felly, yn fan yna, ydych chi'n gweld, bod na gyfaddawdu, mae Siwan dal yn dymuno cael ei chladdu ar ei phen ei hun. Reit. Felly, symud ymlaen, symbol arall sydd gennym ni, sydd yn arwyddocaol ac yn bwysig iawn yn y ddrama ydy'r gwely. Ond y gwely yn draddodiadol, mae'r gwely priodasol yn herma brenhinol yn symbol arwyddocaol iawn. Okay, achos os ydych chi'n meddwl amdano fo, dyma sydd yn falla yn gynrychioliadol o beth ydych chi angen i greu teulu. Mae gennych chi'r berthynas rhwng y gŵr a'r wraig. Ond mewn teulu brenhinol, mae yna yr elfen ychwanegol yna o'r angen i greu llinach. Iawn? A beth ni'n golygu yn fanna ydy, y peth pwysica i Siwan, ond sicrhau bod yna elyniaeth, bod yna etifedd i'r Goron, a bod wedyn yr llinach, a'r llinell gwaed yn parhau. Okay? Ond yn y ddrama, mae'r gwely priodasol yn cael ei lygru. Ia? A mae yna sôn yn does yn act 1 am halogiad y gwely. Ia, mae Llywelyn yn dweud bod y gwely wedi cael ei wneud yn fudur oherwydd be mae Siwan wedi wneud, oherwydd y godineb. Dydy Siwan a Llywelyn ddim yn rhannu'r gwely am flwyddyn. Ac yn ystod y cyfnod hwnnw mae'r deyrnas yn mynd i argyfwng. Mae Llywelyn yn gorfod mynd i'r ryfel. Mae o'n anochel. A felly mae angen iddyn nhw sicrhau bod ennill yn anochel hefyd. Ar ddiwedd y drydydd act, mae Llywelyn a Siwan yn cytuno i rannu'r gwely unwaith eto. Felly ddoi di nôl i'n gwely am bwrdd. Felly nid yn unig bod hi'n dod yn ôl fel gwleidydd i'w gynghori fo wrth y bwrdd, ond yn ôl i'r gwely hefyd. Mae'r gwely'n ymddangos yn dydi yn yr act gyntaf, pan mae Siwan a Gwilym yn deheu am ddechrau'r berthynas ma mwynhau'r noson ma fo'i gilydd. A mae'r gwely wedyn yn arwyddocaol yn act 3, pan mae Llywelyn yn rhoi gyffes cariad i Siwan. Bod y cytundeb yma'r cyfaddawd rhwng y ddau, di o ddim yn berffaith o bellfor, a mae ganddyn nhw resyma dros beidio a dychwelyd i'r gwely gyda'i gilydd. Mae nhw'n cytuno i wneud. A mae'r gwely erbyn hynny yn symbol o obaith. Felly, gobaith i'r ddau ohonyn nhw
bod y berthynas yn mynd i fynd yn ei blaen, bod y briodas wedi cael ei diogelu, ond hefyd y bod Gwynedd, bod teyrnas Gwynedd hefyd yn saff i Dafydd a bod y deyrnas yn cael ei diogelu. Felly mae gennych chi'r symbol o'r gwely yn fan yna. Rwan ta, yn ychwanegol at hynny, mae yna ddelweddau eraill sydd yn y ddrama. Os gofiwch chi, mae yna lawer iawn o gymharu yn digwydd, a falle mae hwnna ar gyfer sesiwn arall pe fyddwn ni'n gallu sôn am gymharu pethau sydd yn y ddrama. Ond os feddyliwch chi am funud am araith Gwilym, pan mae o'n dweud bod wedi syrthio mewn cariad gyda Siwan pen oedd o'n 10 oed. Pan ydych chi'n cymharu araith o gyda araith Llywelyn yn Act 3, mae bron fan y ffordd i chi fanna fod yn gallu trafod y gwahaniaeth rhwng serch a chariad. Gan mae serch ydy be mae Gwilym yn ei ddangos mewn gwirionedd, bod o'n alw fo'n gariad. Lle mae gennych chi Llywelyn sydd wedi cadw'r cyfrinachedd yma, sydd wedi cadw'r ei deimladau yn gydd am y fath flynyddoedd, gan nad oedd o isio i Siwan deimlo bod hi ddim eisiau bod yn ei gwmni fo. Doedd o ddim yn gallu rhannu sut oedd o'n teimlo nag oedd. A dyna wedi hanfod yr holl drama, bod o wedi cadw'n dawel am y fath amser, a bod o ond wedi gallu ymateb fel dyn wedi cael ei frifo. A dyna pam grogodd o Gwilym Brewis, ynde? I ddangos i'w wraig am sarnau fod un peth y byddan nhw'n taflu'r deyrnes ar ei fwyn. Mae Siwan yn bwysicach iddo fo na dim byd. Felly, wrth gymharu Gwilym a Gwilym a Llywelyn, da chi'n gweld llawer iawn o ddelweddau yn fanna. Yn araith Gwilym, mae yn dweud yn dydy, cipiais un o'r rhosynau fi dan dy droed, a hwnnw fi'n obennydd i'r noson honno. Ia, golchais ei ddail a chisanau hapus llanc. Be falle sy'n ddiddorol yn fan yna ydy rhosyn, fel delwedd, yng nghyd-destun y berthynas rhwng Siwan a Gwilym. Ac os ydych chi'n meddwl am rosyn, ia, felly bod chi wedi meddwl am rosod, Sant Ystwynwen wedi bod, Sant Folans cyn bo hir, mae'r rhosyn yn flodyn, ydych chi yn gysylltu efo profiadau o serch. Mae o hefyd yn flodyn sydd ddim yn para yn hir. Mae o yn gwywo, mae o'n marw, a falle bod hwnna bron yn symbolaidd o berthynas Gwilym a Siwan gyda'i gilydd. A mae o'n gwneud chi feddwl am Gwilym, bod ei eiriau fo, nid yn eiriau gwag, ond ddim yn eiriau ydych chi'n gallu i trystio fel bys chi'n gallu trystio Llywelyn. Ia? Felly meddyliwch chi am yr rhosyn yna. Ia? Mae o'n sôn am yr rhosyn fyw gobennydd o noson honno. Lle mae gynnoch chi Llywelyn yn Act 3 sydd yn sôn am y fedwen arian ir, a da ni wedi sôn am honno yn barod yn do, iawn, yn gynharach yn y cyflwyniad. Da ni wedi sôn am bedwen arian fel coeden sy'n ffrwythlon, ia, coeden sydd yn tyfu, a gallwch chi awgrymu'n fanna bod y goeden yn symbolaidd o'r cariad yn tyfu rhwng Llywelyn a Siwan. Da chi'n bod, oherwydd y bwlch oedran, mae Llywelyn yn ymwybodol bod Siwan ddim yn mynd i deimlo o'r un peth. Felly oedd y cariad yn cael cyfle i dyfu. Felly, os ydych chi'n meddwl am y ddau beth, rhosyn, bedwen arian, ia, mae un cryn dipyn yn gryfach na'r llall. A mae hwnna wedyn eto'n symbolaidd o gariad Llywelyn. Pan ydych chi'n meddwl am delweddau hefyd, ceisiwch ystyried pethau fel y goleuni. Iawn, da ni wedi cyffwrdd efo chydig bach yn gynharach, ond y goleuni sydd gennych chi yn Act 3, ia, y fflam, iawn, felly'r goleuni a'r gwreichion a'r gwres sy'n dod o'r fflam, roedd goleuni lle troedit, ia, felly'r addolau sydd i fy fflam o bell ac yn fyd. Felly meddlwch chi hefyd pan ydych chi'n mynd trwy Act 3, drwchwch ar yr holl gyfeiriadau sy'n yna at bethau Cristnogol, ac at y syniad o addoli, ac at y syniad o grefydd. Ia? Felly pan newn ni sesiwn arall, newn ni ganolbwyntio yn benodol ar yr rheina. Ia? Newn ni edrych yn benodol ar Act 3, a newn ni edrych ar araith Llywelyn ac ar ein aralleiriad ni ohoni. Okay?
Felly, i grynhoi, os ni ar cychwyn, Tristan ag Esill, ia, mae yna sôn yn does fwy nag unwaith reit ar y dechrau. Mae Alice wedyn, os gofiwch chi, yn canu can, yn dydi? Mae'n canu ac mae'n hymian ganu'r gan mwyn herio Siwan. Mae hi hefyd yn dydi yn dweud dwy bleth fel Esill ei hunain, ia, mwyn atgoffa Siwan yn dydi o'i ymrwymiad priodasol ac yn deud bod hi'n debyg i Esill. Iawn, felly pethau chi gofio yn fanna, Triongl serch, Llywelyn yn debyg i Marc, Gwilym a Tristan, sut maen nhw'n ildio i'r serch yma i'r cariad. Calan Mai, chi'n cofio? Calan Mai, da ni sôn am y cyfnod yna lle mae'n gyfnod cariadus iawn, mae'r tymor yn dechrau newid, mae hi'n gyfnod cynhesach, mae'n brafiach, mae'n haws ffermio, mae'n gyfnod mwy ffrwythlon. Mae Alice yn dydi a Siwan wedi byw bywydau gwahanol iawn, lle mae Alice wedi cael cyfle i fwynhau a bod gyda'r llanciau, ond mae Siwan yn deud yn blwmp ac yn blaen yn dydi, rhoddais fy hoff i wleidyddiaeth fel pob merch brenin. Ia, felly tydi hi ddim wedi cael y profiad yma o fwynhau gyda'r llanciau. Iawn, felly yna dipyn bach o hanes Calan Mai yn fan yna i chi. Y Fedwen, ynde, da ni wedi sôn dipyn am y Fedwen, bod hi'n hardd, bod hi'n nosgeiddig, bod hi'n cyfleu'r awr dyngedfennol yma o ddathlu dyfodiad yr haf a ffrwythlondeb. Iawn, Calan Mai. Sant Francis, o gofiwch chi o Assisi, bod wedi rhoi gyfoeth i gyd i ffwr ar ôl byw yn wastraffus iawn a di gwario'i arian i gyd, mwynhau y pethau drwg, drygionus, merched, yfed, gorfwyta, gamblo, rhoi'r cyfan i ffwr a byw yn dlawd ac yn dda. Felly mae yna debygrwydd yn does efo Gwilym, ond eto bod Gwilym wedi parhau i fod eisiau'r pethau drygionus yma, wedi godi nebu gyda Siwan. Ond mae yna gysylltu efo Sant Francis reit ar ddiwedd Act 3 hefyd yn does, pe mae hi eisiau rhoi tir i'r brodyr llwydion. Felly mae yna rhyw gysylltiad efo Gwilym y tu hwnt i'r bedd. A wedyn, da ni wedi sôn yn dod am y goron, bod hi'n blinder, bod hi'n drwm ar Siwan yn eitha ni hi lawr, a bod o'n symbolaidd ac yn drosiadol iawn o'r teimladau beichus ma sydd ganddi hi fel gwraig i Llywelyn. Goron, trefn, diogelwch, ond eto rhywbeth sydd yn pwyso arni hi a'r cyfrifoldeb mae hi'n deimlo, ynde? Ac o bosib rheolaeth Llywelyn drosti hi. A wedyn eithon ni orffen yn dod drwy sôn am y gwely, bod o'n arwyddocaol, gwely priodasol ar gyfer y berthynas, ar gyfer dechrau adeiladu teulu, ond wedyn bod eu cyfaddawd nhw yn dechrau wrth i Llywelyn i gwahodd hi nôl i'n gwely am bwrdd ar ddiwedd Act 3. A wedyn eithon ni orffen yn dod drwy sôn am yr hosyn yn araith Gwilym, ond y Fedwen yn araith Llywelyn, sydd yn llawer iawn mwy cryf a mwy arwyddocaol. Iawn, felly dyna ni drafod chydig bach ar y gyfeiriadaeth a delweddau yn y ddrama Siwan. Diolch yn fawr i chi am eich amser.